Twatembereye mu bumanuko bw'igihugu, turi mu ntara ya Rutana, komine Giharo, neza na neza aho bita ku Rubaho. Abenegihugu bo ngaha basanzwe bakora akazi ko kunguruza abantu ku mapikipiki, aho muca mwumva yuko mvuze abamotari, baridoga cane, bidogera igipolisi. Bavuga yuko mu gihe buhwibiriye abo bapolisi baca batangura gufata imoto, kandi bakazifata bambaye impuzu atari iz'igipolisi, ni ukuvuga ngo baba bambaye umwambaro sivile. Ngo muri mwene uwo mwanya rero niho bafata abamotare, ngo kenshi babaka amahera, mbere no kubakubita bakabakubita. Ngo bagufashe utanga 5000 canke ugatanga 10,000 canke ugatanga 20,000 ngo canke ugatanga 30,000, eka mbere ngo urashobora no gutanga 50,000. Aho hose ngo bikinga agahumbezi, nta n'igitansi batanga. Ngo ku mugoroba w'itariki 30 z'uku kwezi kwa 11 turangije, ngo niho babikora nk'uko bahora babikora. Ngubwo burakwibiriye batangura gufata imoto. Inkuru y'umwana isubira inyuma. Hariho umushingamateka avuye mu masengesho ya CNDD-FDD aho Igiharo. Bugingo yari afashe imoto, iyo moto icigwa mu vyara vyaba abapolisi. Imoto ngiyo barayidatse. Umumotare akivuga ati: "Jewe bagabo mumpora iki?" Ngo wa mushingamateka arabona ko bikomeye, ngo niko guca nawe avuga, aravuga ko ari umushingamateka kandi yihuta, yashimye gufata moto. Ikofe ry'umuzagazaga ngo riba ririnjiye, ngo pwa! Umushingamateka muzima barari ikofe, wampaye inka. Abantu barajumararirwa bati: "Ibi bintu ni biki?" Ngo begereye kugira ngo barabe ivyo ari vyo, wa mushingamateka ngo acahamagara komiseri. Ba bapolisi ngo baca barigira, komiseri ngo aca asanga bahavuye. Ndabibutse ko uwo mushingamateka wa polisi bakubise yitwa Nahayo Reverien, ingendeshwa yiwe murayibona. Abo banyagihugu bo ngaho ku Rubaho rero no mu micungararo yaho baratabaza, basaba yuko abo bapolisi bohagarika iyo ngendo yo kubahohotera. Bavuga yuko ico kibazo bagishikirije kera ariko canse gutora umuti. Bati: "Namwe nimwiyumvire umuntu barinze bakubita umushingamateka, uwo mushingamateka akaba yatowe mw'iyo komine nyene ya Giharo." Bati hari akantu abanyagihugu bato bato baravuga bati: "Twasemereye kuva kera, ico kibazo baranka kwitorera inyishu, none raba batanguye gukubita n'abategetsi." Bati: "N'ubu turasubiye gutakambira ababijejwe kugira ngo iki kibazo bagitorere inyishu, maze abamotare bo ku Rubaho n'abiyunguruza bakoresheje ayo mamoto bagaruza umunezero satani yabanyaze kubera abo bapolisi." Natwe duti iyo abanyagihugu bakwiganiye ibibazo bafise, ukihoza, ugasubira ukihoza, ugasubira ukihoza, ugasubira ukihoza, ivyo bibazo ntubitorere inyishu, umunsi uri izina nawe birateba bigashika ukaruhonjako. Ni nka burya umuntu bamubwira bati: "Ehe mugabo, ikiraro kiriko kirasambuka, ehe ngo duterure umuhimiri dushireko, ejo turonke aho duca." Umutipe akihoza, ibintu bikaguma biyangara. Bukeye kabiri nguwo afashwe n'ingwara, abanyagihugu baramureruye, baciye babura aho bamucisha kubera ca kiraro kitubatswe. Mu vy'ukuri ubu butumwa ndiko ndabuha mwebwe bategetsi muriko muranyumviriza. Abanyagihugu barasemerera bati: "Ehe ingorane, ehe ingorane, ehe ibibazo bitubakiye, bantu b'Imana dutabare." Namwe mukirabira hirya, mukishinga mwiyubakira amazu, mwikorera amabizinesi y'iwanyu, mugabo mukibagira ko mujejwe gukemura ivyo bibazo nyene abanyagihugu bariko barabatura. Nico babatoreye, ni mwebwe mwategerezwa kuvugira abo banyagihugu nyene ubwa mbere na mbere. Iyo rero mwihojeje, ejo muraduga vya bibazo bigaca bitandukira mwebwe. Bo munyumve neza, ntidushimishijwe nuko bakubise umushingamateka, ariko mwebwe abategetsi muri rusangi mujejwe ubuzima bw'abanyagihugu. Muhakura icigwa gikomeye, mumenye yuko ejo canke hirya y'ejo abanyagihugu babituye bakabasaba yuko mubakemurira ibibazo bibahanamiye, hanyuma ntimubikemure, mumenye yuko ivyo bibazo bishobora kubagarukako mu buryo bumwe canke ubundi. Mu gihe mutabikemuye rero, muba mubaye baba bariyoberwa. Twizere neza rero yuko iki kibazo kigiye gutorerwa inyishu, hanyuma abapolisi bahora bakora ibi bintu bambaye impuzu zitari iz'akazi, ivyo bintu babihagarike, kuko bitera akajagari mu gihugu, bitera akavuyo, nta rutonde ruba rurimwo. Naho ngo muriko murakora akazi neza mwiyambitse impuzu z'abasivile, ntawo batandukanya n'abasuma. Reka ndababwire mwa bapolisi, hajya abanyagihugu ntibatinya mwebwe, batinya umwambaro mwambaye, umwambaro w'igihugu. Bavuga bati mukore akazi mwambaye impuzu z'igisivile, mwohava musanga ata n'abantu basubiye kububaha. Rero ni byiza ko mwokora akazi mwisunze amategeko, mwambaye umwambaro w'akazi. Ahandi hoho muba muriko muratera akavuyo, kandi ivyo birahanwa n'amategeko. Imana nibahezagire cane. Reka twibananirize rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'Abarundi bose, turamuhaye kaze. Kandi umuntu ataragira subscribe, ataragira j'aime, ataragira partage canke commentaire, ntimwibagire no gufyonda kuri ka kazogera kugira ngo icigwa cose dushizeko gice kibashikira. Gira amahoro.